Muy buenas tardes a todas y todos. Feliz año. Para unos más que para otros, por lo visto. Bueno, os voy a comentar, ya que hay tanta curiosidad, tanta polémica sobre mi persona, bueno, pues os voy a comentar alguna cosilla. La pregunta es, ¿quién es Duende Bushcraft? Bueno, pues os voy a explicar un poquito por encima. Perdonad por el rollo de antemano, pero bueno, voy a intentar explicaros varias cosas para que sepáis por lo menos tanto como yo. Hay terceros que saben más que yo de mí, pero bueno, yo os voy a contar lo que yo sé de mí. Por partes. ¿Quién es Duende Bushcraft? Pues Duende Bushcraft es un tío que tenía un canal con su hijo hace ya unos cuantos años, que se llamaba Jaime el Pequeño Bushcraft. Bien, bueno. El canal se hizo, tenía vídeos teniendo en cuenta de la inexperiencia de YouTube, en fin, con respecto a todo, pues tenía bastante inexperiencia. A medida que va pasando el tiempo, pues la adquieres y demás. El canal, por una circunstancia más o menos a la que pasa ahora, se cerró. Entre otras cosas porque mi hijo el pequeño, que a fecha de hoy tiene 11 años, pero tiene mucha más cabeza que otros muchos, a pesar de que peinen canas, pues se dio una circunstancia en la cual él se enteró y dijo que ya no hacía más vídeos, que no quería saber nada de esto, que aquí había una panda de su calificativo que le puso en su momento y en paz. El cual pues yo lo entendí. ¿Por qué surgió esto, esta movida? Pues porque después de hacer el idiota y tener detalles con gente que ni con dinero se pagaban, entre otras cosas porque esos detalles que yo tenía con gente por agradecimiento, por el trato que me daban y tal en su momento, pues les regalé una serie de cosas que no están al alcance de cualquiera o de casi nadie. Entonces, bueno, pues a mí me pareció oportuno el regalárselas. Yo sí dije que guardaran el secreto, porque bueno, eran productos que bueno, ya digo, no son muy... están al alcance de muchas personas, entonces bueno, no me parecía bien comprometer a terceros. Pues ¿qué es lo que pasó? Que apareció otra persona, el cual se puso en contacto conmigo. Oye, mira, que he visto esto, si tenías y tal. Y dije, bueno, no te preocupes, que yo te mando una también para allá y así la tienes y basta que seas amigo y tal de esta gente, pues bueno, que te pago lo que sea y tal, no hay problema. O sea, yo las que he mandado las he mandado por la puta cara. Bueno, pues ¿qué pasó? Que cuando me llaman para agradecerme el detalle, pues hubo una pregunta que no fue ni maliciosa ni malintencionada, la cual este hombre transgiversó y le comentó a otra tercera persona, quien me conoce ya sabe de quién estoy hablando, pues exactamente no sé lo que le comentó. Y a fecha de hoy sigo sin saberlo, pero bueno, el caso es que a mí me pusieron a parir, pero a parir por todos los medios, por un lado y por otro, en todos los sitios, me llamaban de todo menos guapo. Ese fue el motivo de quitar el canal del chaval, porque ya digo, el chaval se enteró y dijo, yo de estas historias no quiero saber nada. Bueno, pues así fue. Tiempo después, y puesto que a mí el rollo este me gusta y me sigue gustando, pues pensé en hacer este canal. ¿Por qué lo de Duende? Pues Duende es porque era mi indicativo en 27 hace muchísimos años. Estoy hablando hace... pues, yo ahora tengo 46 años. Y yo tendría 9, 10 años, yo empecé con un tal, quiero las emisoras, tal, y bueno, me saqué mis licencias, en fin, esas cosas, ¿no? Y Duende era mi indicativo de entonces. Bushcraft, pues porque el tema Bushcraft, pues a mí me gusta. Aunque no tenga ni pajolera idea. Bueno, pero me gusta y como me gusta, pues procuro practicarlo a la medida de mis posibilidades, de mi tiempo y tal. Prepper, pues exactamente igual, 3/4 de lo mismo. No soy un prepper americano, no soy un prepper de estos como hacen vídeos de la National Geographic ni cosas de estas, o el canal este que no me acuerdo cómo se llama, no sé si es la National Geographic, no me acuerdo, es igual. En cualquier caso. Bueno, todo esto era con ánimo simplemente pues de compartir vivencias, compartir conocimientos y compartir con todo el que quisiera pasar por el canal, de menos de 100 suscriptores, como por ahí comenta el amigo La Pipa. Bueno, a mí que sean 100, que sean 1000, que sean 10.000, que sean 100.000, a mí me da exactamente igual. Los que me siguen saben que yo no monetizo esto. Sí me cuesta dinero, pero no lo monetizo. Por lo tanto, yo no tengo que hacer vídeos de según qué manera para sacar dinero a cambio. Ahora hablaremos de esto,
porque yo creo que a mucha gente también se le plantean muchas dudas con respecto a esto. Bueno, pues ese fue el origen de la historia, pues el conocer gente, el compartir vivencias y todas estas cosas. Eso con respecto al canal. A fecha de hoy, pues igual, lo que pasa que yo ya lo sabía, que con el tiempo, pues esto acarrea muchos problemas y muchas circunstancias. Siempre tiene que haber alguien que por una razón o por otra, bueno, pues se cuida de tocarte las narices. Entonces, bueno, pues... Y es con lo que hay que apechugar. Con respecto a los comentarios del canal. Yo los comentarios del canal tengo activadita la cosita esta de aprobar los comentarios. Por lo tanto, por mucho que se empeñe quien quiera en mandar recados que se piensa que son públicos, yo hasta que no lo apruebo o lo elimino, él sí lo ve. Si lo apruebo, permanece, y si no, pues se elimina y en paz. Y ya no lo ve nadie, de ninguna de las maneras. Ni lo va a ver, claro, porque una vez eliminado ya no se puede ver. Entonces, como hay 4, 5, 6, que son los del puñito abajo, de costumbre, de rigor, que nunca faltan, que hacen comentarios maliciosos, malintencionados, maleducados, en fin, pues os voy a contar. Los que tenéis canal ya lo sabéis, y los que no tenéis canal, pero no lo sabéis, pues ya os lo estoy contando yo. Entonces, como yo no tengo tiempo para estar al cuidado del tema del canal y todas estas cosas, para tener prudencia, por si acaso, pues decidí quitarlo ponerlo de aprobar los comentarios en paz. Bueno, ahora vamos un poquito más al turrón. Se está planteando mucha gente muchas dudas con respecto a Kudeman, que si me pagan, que si me untan de chorizo, de tocino. Bueno, a mí me untan, bueno, he engordado todavía más de lo que estoy. De tanto untar estoy, bueno, súper untado, vamos. A ver, voy a explicar el tema este una vez más, para que si alguien todavía no lo sabe, pues se lo voy a explicar. ¿Cuál es el tema de los cuchillos de Kudeman? De Kudeman, al igual que los cuchillos de Kudeman, otra serie de cosas, lo que pasa que las otras cosas me han dado una y las he sorteado, que era el motivo de ello. Entonces yo he pedido cosas cuando empiece con el tema de los sorteos, productos para los seguidores del canal, pues hacer una serie de sorteos y digamos que se vieran recompensados y tener un aliciente dentro del canal para decir, bueno, pues a lo mejor pone algo tal, o tengo la suerte. Bueno, pues ha habido bastante gente que ha hecho sorteos y bueno, pues en fin, pues tienen unas piezas pues que gracias a las empresas que me las han dado, pues las tienen. Bueno, Kudeman creo que fue la primera empresa, si no fue la segunda, que yo empecé con el tema este de los cuchillos y tal, cuando los sorteos. Bueno, vamos a ver, yo a través de Kudeman, además de que se han portado extremadamente bien conmigo en este sentido, en ningún otro, porque no hay ningún trato ni comercial ni absolutamente nada. A nivel personal, sí, tanto con César Padre como con César Hijo y al resto de empresas que no voy a enumerar ahora todas, pero que han proporcionado cosas para el canal, para yo sortear, pues que le estoy extremadamente agradecido. Bueno, con César Padre y César Hijo ha sido una relación de cambio de impresiones, de en fin, de todo el tema este, de tanto de los cuchillos como de YouTube y tal, que bueno, pues hay una cierta afinidad. ¿Por qué saco yo los cuchillos y por qué Kudeman me da a mí los cuchillos? Bueno, pues porque cada vez que yo he abierto la boca y le he dicho, oye, quiero hacer esto, y les ha faltado el tiempo para yo tenerlo otra vez de vuelta en mi casa. Como por ejemplo pasó con esto. Oye, lo otro, tal, sin problema, nunca me he puesto ninguna traba. Entonces yo cada vez que hago un vídeo, pues considero, porque ser agradecido, soy de ser bien nacido, es de yo sacar uno de sus productos. Por ejemplo, esto no, esto está comprado, esto no me lo han regalado, Esto, por ejemplo, tampoco me lo han regalado, esto también lo he comprado yo. Para, por si acaso, que tampoco, a ver, que yo os abrí la boca y me vaya a mandar aquí como otros que tienen las colecciones enteras de todas las cuchillerías. No, ni mucho menos. Yo os enseño esto, solamente me falta el hacha, que es lo que tengo además de Kudeman. Bueno, entonces la movida es esta. Entonces yo, como soy una persona que me tengo por agradecida, pues si abro una cajita de algo que recibo, pues cojo la navaja, cojo el cuchillito, para, digamos, meter la cuñita publicitaria con respecto al cuchillo o a la empresa. Y es por agradecimiento, absolutamente nada más. Aquí no hay nada más. Que hay mentes retorcidas y maliciosas que piensan, elucubran y se creen con la razón de las cosas, que yo alucino, de verdad. Yo alucino la maldad, pero vamos, hasta qué extremo se puede llegar a ser mala persona para malmeter y decir cosas que no saben, cosas que, bueno, es más, y cosas que incluso hasta sabiendo dicen lo contrario. Bueno, vamos al tema famoso del MT5 y del Kerkus. Vamos a ver, el Kerkus. En el vídeo que se partió el cuchillo, hay un vídeo en el canal que se llama Conclusiones y Datos, en el cual explico por qué se ha hecho esto y por qué se van a seguir haciendo otra serie de cosas que ya veremos. Ya se verán, porque desde luego esto va a pasar como con los sorteos. O sea,
hay gente que tiene tan poca vergüenza que le estás dando algo y encima te pone un pero. Ya, tela. Bueno, pues con esto yo creo que va a pasar igual. El motivo de todo esto os lo voy a decir. Sencilla y claramente. La realidad del porqué. A mí estos cuchillos, a mí me dieron dos. Uno para sortear y otro para hacerle unas pruebas. Todos sabéis que las pruebas de los palitos, como bien digo en el vídeo de conclusiones y datos, está muy bien, perfecto, cojonudo, se ve cómo se corta, cómo el manejo que tiene, la destreza que pueda tener la persona que haga el vídeo, en fin, que eso habría mucho para qué hablar. Sin embargo, con esa gente no se meten conmigo. Bueno, pero es igual, algo tendrá el agua cuando la bendicen. Bueno, entonces yo le dije a César, digo, como me vas a mandar este otro, digo, voy a hacer las pruebas con los dos. Digo, pero yo las pruebas que quiero hacer son diferentes a lo que normalmente se hace. Y yo le dije, quiero hacer esto y esto. Antes de hacer el vídeo, César Hijo y César Padre, a través de César Hijo, el propietario de Cudeman, pues a mí César Hijo me dijo, joder Juan Carlos, que esas pruebas que vas a joder el cuchillo. Digo, vamos a ver, ¿y tú no crees que es mejor hacer pruebas para que la gente sepa lo que no debe hacer con un cuchillo? ¿O hasta dónde puede llegar un cuchillo? Que por lo menos digan, joder, yo tengo este cuchillo, y yo sé lo que no debo hacer, o si me arriesgo, sé que lo puedo partir. Y esa era la idea. Y hay otra idea posterior a todo esto. Esto era un principio yo creo de una idea muy buena. Muy buena que se me van a quitar las ganas de hacerlo, sinceramente, porque a mí lo único que me cuesta es dinero. Yo mis desplazamientos a donde voy a hacer las pruebas, mi tiempo que no tengo, que empleo, a mí esto me supone mucho dinero y mucho tiempo. Y no tengo ni de una cosa ni de la otra. Y encima aún así me sacan cantares. Bueno, pues mala suerte, pues me cae por pringao. Pues ahora os voy a decir lo que iba a hacer. No lo iba a decir, pero mira, ya que me he animado lo voy a decir. Se iba a coger cada uno de los filos, es decir, por ejemplo, el del MT5, el modelo del MT5 en cada uno de los 4 aceros. Con este exactamente igual, y así con todos. Iban a venir sin mango para que nadie pusiera pelos de joder, mira que destrozar un cuchillo me da pena y tal. Bueno, pues no iban a traer cachas. Iba a ser el acero. Se le iban a hacer las mismas pruebas. Se les iba a dejar caer de punta. Se iba a cortar hierro. Se iba a cortar, hacer batoning con piedras de canto rodado grandes. O sea, un montón de cosas. Se iba a hacer palancas metiéndole en machones grande, atravesar el cuchillo y hacer palancas hasta romperlos todos. Eso es todo lo que se iba a hacer y muchas más cosas. Y yo creo que ya no voy a hacer nada. Esto, cada uno de los que están interesados en estas cosas y las critican, pues ya saben a quién le tienen que dar las gracias. A este señor, que por activa y por pasiva, yo soy uno que tiene cuentas falsas en todos los sitios. Bueno, pues pero no me lo digas. Si tú crees que yo he hecho algo mal, denúnciame. A YouTube, a la policía, donde te dé la gana. Tú denúnciame donde tú quieras. Y ya luego hablamos. Pero en lugar de cacarear, hazlo. Yo sé lo que tengo que hacer yo y se verá. Lo que vaya a hacer, yo no ladro. Yo he llegado a la conclusión de que es mejor no ladrar, es mejor morder. A ti te han gastado una faena o te han dado un pequeño disgusto, que yo creo que tendrías muchos candidatos. En este caso, por lo que dices, hay uno, pero hay muchos candidatos. No creo que para hacerlo, desde luego que no. Yo entiendo que eso es un calentón de alguien, como tú bien dices en el vídeo de hoy, que es un calentón y le ha salido eso y demás. Vale, pues oye, pues que apechugue con sus consecuencias. Yo creo que eso no se debe hacer. Yo tengo 46 años, como he dicho. Tengo 3 hijos, felizmente casado. Tengo mi trabajo y problemas, hipoteca como todo el mundo, o como casi todo el mundo. Para mí tú no eres nadie, yo no soy seguidor tuyo. No me preocupa ni tu vida, ni lo que hagas, ni lo que dejes de hacer. Siempre y cuando, claro, no te metas conmigo. Yo estos últimos vídeos que has estado haciendo, venga a darme cera, sinceramente, es que no mereces un minuto de mi tiempo, porque no lo tengo. Yo el día de Año Nuevo hoy, en vez de estar aquí haciendo esto, tenía que estar haciendo otras cosas. Estar con la familia, divertirme y descansar. Que es lo que tendría que hacer, no este vídeo. Pero bueno, es lo que hay, las circunstancias mandan. ¿Por qué lo hago? Porque con tanto palmero como tienes alrededor, tan bien educados, que parece mentira, que tú, que pides respeto para ti, tú no lo tienes con los demás, y en tus comentarios de tus vídeos, la gente pone a parir a todo el que está al lado sin saber si es o no es verdad, o en fin, es decir, como si lo que dijeras tus palabritas de Niño Jesús. Y puestos a dudar, no sé yo quién es el de las cuentas falsas. Yo a mí me gustaría que si dices que yo tengo cuentas falsas, me pilles y me digas, mira, esta cuenta es tuya. Hazlo. Yo te reto a que lo hagas. Que digas que yo tengo cuentas falsas y me lo demuestres. Y que yo dentro de esas cuentas falsas o con la mía propia, yo te llamaba a ti alguna cosa o a quien sea.
Yo me tengo por algo de más de vergüenza. Picardía, malicioso, como todo el mundo. Pero de ahí, hacer un vídeo para decir que soy yo el que te ha amenazado, o que crees, o que es el que dice, bueno, claro, no te mojas, ahí no te mojas. Porque dice, bueno, dudo, yo no sé si será, si no será. No, eso es sembrar mierda. Y eso se te da muy bien. Lo de sembrar mierda se te da muy bien. Ahora, quien te haga caso, pues para mí merece el mismo respeto que tú. Porque si sabes quién soy yo, si lo que hago yo, o sea, tú dices que ¿quién es este? ¿Quién es este? Pues este fue el que en su día, de una manera educada, te invitó a hacer algo. Ese es este que suscribe. Tú aceptaste. Luego me lo mandaste quitar, porque si no me denunciabas, me dijiste o algo así, no recuerdo exactamente qué. Joder. Y luego pasó lo otro, ahí sí metí yo la pata. Metí la pata hasta el fondo. De lo cual me he disculpado contigo y también lo hago públicamente porque me metí en un jardín. Lo primero, que no me habían llamado, como tú muy bien dices. No tenía que haber metido yo en ese jardín. Lo que pasa es que me daba rabia. Que fui de Robin Hood, como tú dices, pues es probable. Pues sí, y me metí en un sitio y metí la pata. Bueno, soy humano, también me confundo. También sé pedir disculpas. Pero joder, tú a mí no haces más que darme cera por todos los costados, no haces más que sembrar mierda por todos los costados y yo me tengo que callar y tengo que aguantar. Bueno, pues oye, ya no, joder. Ya te dije, bueno, ya nos hemos reído bastante, ya vale. Porque tú tienes un comentario en 3 vídeos atrás, que yo también lo guardo, yo también lo tengo capturado. Ese comentario tuyo, en el que dices que soy yo, y algo más. Bueno, pues si tú eres hábil, yo por tan tonto tampoco me tengo. Soy muy tonto, desde luego. Lo primero, pues, estar haciendo este vídeo en este momento. Pero a lo mejor tampoco soy tan tonto como tú te crees. Me invitas a que me disculpe, aunque quede mal, y nos olvidamos del tema. Pero ¿cómo quieres que me disculpe de algo que no he hecho? Si yo no me tengo por qué disculpar. Ya veremos a ver cuando, si es verdad que has puesto esa denuncia, ya veremos a ver cuando te digan fulanito de tal, a ver si tienes el mismo salero para hacer otro vídeo y decir públicamente, pues mira, me he confundido. Pues el enano pelota no es, el enano gruñón no, de todas las maneras que me llamas, o te dices a mí como ese tío, con ese desprecio. Joder, ya está bien, hombre. Ya está bien, que somos mayorcitos. Yo no sé si tú tienes interés en esto para algo, ¿no? Yo desde luego no tengo ninguno. No me interesan estos juegos. ¿Por qué perder el tiempo? Es que no me llevan a ningún lado. Te lo he dicho de varias maneras. Me has insistido. Y te he dicho que yo no he sido. No sé cómo decírtelo. Y te empeñas en que diga que sí, algo que no. Que ya me pasó lo mismo. Si es que esta es la misma historia y se repite otra vez más. Me culparon y me vapulearon de algo que yo no he hecho. Oye, pues a lo mejor este señor confía en el otro y dijo, oye, es que este te ha dicho esto, te ha llamado el otro. Que este encima todavía, a fecha de hoy, no sé lo que pasó en su día. Y me pusieron, pero para parir por todos los sitios. Y me la tuve que comer. Porque claro, oye, si aquí tocas con alguien, con alguna eminencia, que bueno, luego mira, con el tiempo de quitar razón en las eminencias. Pero bueno, eso me da igual. Yo podría hacer sangre también, y leña, pero paso. Yo hago mis vídeos, me entretengo, que no tengo ni pajolera idea como dices, bueno, pues es igual, pero si no los veas. Si no los quieres ver, no los veas, pero si es que esto a nadie le obligan. A nadie le obligan a que vea algo que no le gusta. Tú das tu opinión, sé respetuosa. Ahí quedará, como de hecho hay muchas. Pero las faltas de respeto, el meter tanta porquería, el hacer tanto daño. Y bueno, por desgracia no eres tú solo. Hay bastantes más, por desgracia. Tiene que haber toda la viña del Señor. Pero bueno, como te voy a repetir a ti y a quien escuche esto. Ya soy mayorcito, no tengo ganas de historias, yo me quiero meter en la cama a dormir tranquilito y no quiero saber nada de que según qué tipo de personajes. Pues amigos, es Duende, Bushcraft y Prepper. Por cierto, otra cosa, ¿por qué no pongo mi nombre y apellidos? Pues mira, ya que lo insistes tanto, te voy a decir. Porque como yo a nadie le falto el respeto, ni le amenazo, ni le digo nada, lo cual se tenga que sentir mal conmigo, no es necesario. Yo no pongo mi cara en los vídeos porque soy muy feo. Entonces, para que alguien me empiece a sacar puntas, si tengo las orejas de pico, o tengo la nariz de Pinocho, cosas de esas, para darle más motivos, bueno, pues ya está, soy feo, lo asumo. Es mi problema. ¿A ti qué te importa si soy feo o no? Pero tampoco me meto con nadie. O por lo menos prefiero no hacerlo. Pero es lo que hay. Así que muy feliz año a todos y a todas. Iba a decir que seáis buenos. Como muchos no me van a hacer caso. Vale, hasta otra.